Ọbokhian ovbi mwẹ. Dọmọ sa. Koyọ. Dọmọ baba. Ọbokhian. Dokpọlọ. Dọmọ. Iyo. Dọmọ sa. Rere nu rre. Imẹ wa da dee na. Vbe Ẹdo ghi vbe ye vbe odọ? Ẹdo vbe ma. Ẹdo wa vbe ma. Osanobua. Mẹ wa rre, iya wa ye mose mose, iya wa fi wẹ. Emwi ọ ye wọn, dẹdẹmwẹdẹ ọ wa rre ẹghẹ vberriọ na. Ovbi ẹvbo hia fẹ, a wa rhie ba kpa. A hia ẹmwẹ ya nọ rrọọ a. Mẹ wa dee, ma i te ọwọ diọn wẹ ba. Iya wa fi wẹ rrie. A rhie ba kpa lele hia, bọn mwẹ hia. Dọmọ baba. Iyo, koyọ, koyọ. Dọmọ. Ọbokhian. Dọmọ. Koyọ. Iyo. Vbene I do khama ruẹ, wẹ isẹ ne ọ rhie okhuo. Wẹ usẹ ne ọ rhie okhuo. Dọ usẹ ne usẹ ugbera. Iya. Emwi ọkpa ne ọ mobọ, italọ ẹmwẹ ne ima talọ vbe egbe uwa, wa ma wa miẹn igho ne ọ vẹ gie owa nẹ ra. Wa ma ru emwi ne uwa ru nẹ, wa rhie okhuo. Ẹ nọ. Dọmọ. Ihu wẹ ya mẹ, ọ mẹ nene ọ mẹ, isisẹ ya mwẹ na nian. Dọmọ sa. Dọmọ baba. Emwi ọkpa ne ọ rre evba, wa rhie umọsọn te ẹmwẹ sọn. Ọna nian. Ọni o ma. Ovbi iye uwẹ ne ọ ghi rhie iye ne uwẹ, ovbi iye ne okhuo ne ọdiọn. Wẹ erha ghi rrọọ na, iye ghi rrọọ ne uwa. Ọni o ma. Mẹ vbe rre uwa, ọ ovbi erha vbe iye. Wẹ khama ovbi iye uwẹ nẹ wẹ wa rhie okhuo a. Ẹ o, imẹ kha vbene wẹ ya dee na, vbe ka do tama ruẹ nẹ. So mẹ a ke ma kpa ba ya khama rẹn. Ọma. Emwi ne ọ rre evba nẹ. U da khama ovbi iye uwẹ nẹ. Wa ghi khama ẹn. Te ebo mẹ a dee. Sokpan ọkpa nọ, nene okhuo ne uwẹ a rrie na. Bọje. Baba, wẹ ma sẹ ne ima wẹ gba ku vbe igue ke kpa rrie Ẹdo. Ọtẹn gha bun. Ọtẹn gha bun, ọvbokhan ni nọ khuikhui rri. Ẹhẹn. Ọma, ọma, ẹvbo ima wan na ọ vbe iye. Ọma, ọma. Ẹ nọ, baba. Ọma, sokpan ọkpa nọ, vbene I ta vbe owiẹ, erriọ ye nọ vbe avan. U bu ovbi iye uwẹ, ya khama ẹn. Ya tama ẹn, ya tama ẹn, baba. Ni wẹ ya khama ẹn nian. Ọ wẹ ne ọ ma vbe erha ovbi iye uwẹ. Ọni o wẹ, wẹ sẹ baba, wẹ sẹ. Ẹ, a khian do khama mẹ wẹ, iyọ ne u do gu irẹn. Ọni o wẹ, ọni o wẹ, wẹ sẹ baba, wẹ sẹ. Koyọ, koyọ. Ẹ, ẹ sọ mọ. Hey! Dede na vbe biẹ ọvbokhan na mwa. Ha? Dokpọlọ. Ọma. Avbe arọ wa vbe dian. Anikhi o. I, kọye. Kọye. Ee, ọmọ. Edian ya vbe vbo. Mẹ wa sobọ vbe iba ẹsin, mẹ wẹ rre dian. I rre dian. Kọye. Ẹ o wa rre ma. Ọ ya vbe wa ota. Kọye. Ee, yes, ma. Kọye. Bokhian. Kọ. U ma ye kevbe ẹre na. Ma ye rhọkpa ghẹ rhọkpa, kpotere kpotere a te do bẹghe ovẹn ladian na wa ẹgbẹ. Erriọ nọ te. Gbe ma ọkhọ mwa tobọ mwa ọkhọ yi. Erriọ nọ vbe mwẹ. Ọ khe gbe vbe owa. Kọye. Ọkpọlọ kọ vbe mwẹ. Ye, I wa tule, I wa kẹdẹ nẹ, wẹ I tule mu wa do miẹn wẹ. Ọ. Kọye. Ee. Ide ya, ya vbe ma sha. Awẹ ma kpọn osa. Kọye. Iye. Inu vbe bu wẹ a de ni do I tama wẹ. I vbe sẹ ne ọ rhie okhuo. I vbe rhie okhuo yo, wa na vbe a tie ẹgi nene mwẹ ye. Erriọ nọ. Ẹ na wẹ ni do I tama wẹ. A gha rhe miẹn wẹ obọ uwa mẹ na ovbi ọkhan mẹ vbe sẹ ne ọ vbe rhie okhuo, I vbe rhie okhuo yo owa. Dokpọlọ, usẹ ugberra. Iye. Ẹ na wẹ do tama wẹ ne u la wowo ne uwa fi obọ yọ mwẹ iyeke. Ah? Ẹdẹ ya kpita wẹ rẹ mwẹ iyeke. Ẹ ma fian ma ghi ma rre evba. Kọye. Kọye. Iyo imẹ. Kọ. Wa rhie oyan ẹvbo. Iye. Uwẹ nfa, uwẹ ẹgbọ e. Iye. Wẹ mẹ ọse mwẹ ni ma wẹ ka gba ko ke a rhie do. Deno ti, deno ti. Ọtẹn gha bun. Ọtẹn gha bun. Wẹ ma i vbe rẹn. Wẹ ma i vbe yerre. Ọtian. Uwa tama ovbi iran rrie okhuo, I na wo sẹ gberra, I na gha ghọghọ, ẹko na gha sẹ uyinmwẹ, I na wo ovbi mwẹ khian rrie okhuo, ovbi mwẹ khian rrie okhuo, I na gha ghọghọ. Ọtian, ẹgbọn mwẹ mwẹ. Ẹ o, wẹ ghi wa lo ẹdẹ nii fẹfẹfẹ, u ma miẹn okhuo rrie, do kpọlọ. U na wa ẹgbọn mwẹ mwẹ, ọ ke na rrie okhuo. Ẹ o, wẹ ma vbe ẹghẹ ni wẹ, ọtian abu ke kpa ẹvbo na. A mianmian ovbi ẹvbo ọkpa ne ọ ma lu ẹkẹ vbe ẹvbo na. Ni Calabar nọ. Iye, ọnise, ọnise. Ẹ, ọtọ na. Ọnise, ye, ma like unu na, ọnise, ọnise. I wa bu wẹ a dee, dọkọ ma wẹ a rrie okhuo. Erriọ wa tuẹ, erriọ imọ ya ẹgẹ na wa dee, erriọ wa tuẹ, u ya ọnọ ma ya ghẹ. Wa do lo vbe ke. Ọ miẹn okhuo nọ, kpẹ mẹ lo vbe ke vbo, ọ ke la wọ do a. Wẹ nọ guan na, ọkpọ ma wẹ wẹ vbo ne wẹ ke a te wo tọ fu wẹ na. Ọkpọ ma wẹ wẹ vbo nẹ. Ẹ? Ọkpọ ma ka wẹ wẹ nẹ vbo. I ma like unu ta na, ma like yeye. Ọ wa mu yi wẹ gbẹdẹ, ọ wa ya rrie okhuo. Lo ya tẹmwẹ nọ, tẹmwẹ agbọn ma mwẹ. Dọtọ mẹ wẹ egbe ya gia. Ẹgbọn mwẹ mwẹ. Ẹ mi gbe nẹ mwẹ a. Ẹ mi wẹ nẹ, ẹ mi gbe nẹ mwẹ. Dọkpọlọ. Ẹ mi gbe nẹ mwẹ. Iye la ọnise. Dọkpọlọ. Ẹ sunu. Ẹ sunu. Ọ sunu gbe. Ẹ o. Wa do bọ, ẹ nọ bi, wẹ ti tami, tami, tami. Ẹ o. Ẹ nọ, a wẹ ta sẹ. Ẹ sunu. Vbe ẹvbo na. Ẹ o. Ẹ rhie ọvbokhan yi ni la owa na. Gbiagia dan ni. Akhua, gbiagia ne oghogho. Akhua, ẹ la emwa. Ẹ sunu. Uwa, ukpẹkọ akan. Ẹ o, ẹ sunu. Ha, ẹ sunu o. Ọ ghi sunu ba. Vbe imẹ rre ẹvbo na, mẹ rre agbọn na, ẹ sunu. Ẹ sunu o. Mẹ do kpọlọ wa leghe yan. Ẹ do kpọlọ ne imẹ koko. Ọmọ ne imẹ koko. Ẹ do kpọlọ na wa le yan mwẹ. Ọ na wa le yan mwẹ na mẹ wẹwẹ. Ẹ do kpọlọ ghi mọ ọmọ ne ọ koko irẹn. Ẹ o, vbene ẹ do kpọlọ na rẹn wẹ, ọ rre uki ẹnrẹn vbe erha ima ye egbe yi. Ọ vbe rre ikpia, erha mwẹ, iye mwẹ na vbe ye egbe yi. Mẹ ọ mu idanmwẹ ẹgogo ya koko ẹ do kpọlọ. Mẹ ọ mu idanmwẹ ẹgogo ya koko ẹ do kpọlọ. Do kpọlọ na wa le yan mwẹ. Do kpọlọ na wa le yan mwẹ. Ẹ o. Oh, ọ da mwẹ gbe. Mẹ do kpọlọ wa le yan. U dẹ wẹ ne ẹ rhie ikpia ne ogiogo. Ẹgbẹta, ẹgbẹ mwẹ mwẹ. U dẹ wẹ ne ẹ rhie. Ne u dẹ wẹ ne ẹ rhie ikpia gia dan ni. Ikpia ne ogogo, ne ogogo ni. Ne u dẹ wẹ ne ẹ rhie ikpia gia ne ogogo. Do kpọlọ na fa mu imẹ. Do kpọlọ na fa mu imẹ. Oh. Je. Je. Je wa hin. Je wa hin. Je. Je, wa hin. Ẹ do kpọlọ kẹ do rre. Ẹ do kpọlọ. Ẹ do kpọlọ kẹ do rre. E brother rre. Ye wo. Ẹ do kpọlọ ghi rre, ọ do vbe rhie o. I na wa gele ghọghọ muẹn. I na ghọghọ muẹn. Ẹ o, ẹ do kpọlọ wa ghi ye. Ọ wẹ, I na wa ghọghọ, I na wa ghọghọ. Ẹ do kpọlọ tama wẹ. Ọ sẹ nian ya rrie okhuo. Tama yan sẹ nian ya rrie okhuo. Ẹ kọlọ wa sọ. I na wa ghọghọ. I na wa sẹ wẹ sẹ gbẹdẹ nẹ ni. Wẹ ya rrie okhuo na. Sa wẹ sẹ o. Ẹ do kpọlọ ghi tama mwẹ. Ọ wẹ ọtiẹn abun, ọ okhuo ne iran rrie. Ah? Ọtiẹn abun. You know what? Ẹtiẹn abun nọ, ẹtiẹn abun nọ. Ẹtiẹn abun, ẹgbọn mwẹ ni, ẹgbẹgbe agia. I na wẹ a wọ, I na wẹ rrie. I wa ta wẹ ẹgbẹ ni ma mwẹ mwẹ. Ne ọ gualọ okhuo vbe rrie. Ẹ do kpọlọ ne wa jọ cha ni. Ah, ọ wa ru mwẹ kara, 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 vbene a miẹn wẹwẹ. Ọ wa ru mwẹ kara, kara, kara. Eri wa ni bọyẹ mọ, eri wa ni bọyẹ mọ. Ii. Ah, ọ je, u ghe ka mẹ. Mẹ tama uwa ban. Ah, igho na wẹ iran rrie ọtiẹn abun. I na wẹ ẹ o ghẹ ẹgbẹ ọmwẹmwẹ nọ. Ghẹ, a miẹn arhuẹn ọkpa ne ọ ma lovbiẹ kevbe ẹvbo na. Ovbi ọkpọtọ nọ a. Ovbi Calabar nọ a. Jee. Ah! Wẹ miẹn, wẹ miẹn, wẹ miẹn ginẹ. U miẹn ginẹ. Jee. Jee, ọnii vbe kọ wẹ gbe. Ah, ọ vbe kọ wẹ gbe. Ah, ọ ma da wa kẹ do dee. U ma sa vbe nene ọ. U ma rhie vbe a nene ọe. U na wa leghe yan, leghe yan, leghe. Ọ vbe kọ wẹ gbe jee. Ah. Wa na gie ẹdẹ gbe ne ọ ke nẹ, u ke suẹn talọ mẹ. Ọnii yo wọ. Wa kẹ lọta, ọ kpọlọ sotọ kọ. Iran tobọ ima rhie tota. Jee. Nene brother wo ni. Vbọ la? Ah, no gwa ẹvbo. Gia khian, gia gbe. Wa vbe, ya, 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 ka. Wa ya rhie evba nẹ, wa ke a khian. Era boya. U mẹ de brother de bread de gia miẹn. Wa rhie evba, wa rhie evba nẹ, wa ke a khian vbe okhan na. Na nẹ vbe dian. Ọse mwẹ, aro khian. Ọse yu ọre. Ya ima gbe ya. Wa kọ. Ẹhẹn, ekhọe. Vbe ọ mobọ sunu, emwi vbe odẹ ẹdokpolo ne odẹ. Ye ọkpa vbe ye wa talọ khian. Kọboda, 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 wa talọ khian, vbe ọ sunu. Ọda mwẹ, ẹdokpolo. Emwi rhọkpa sunu. Mẹ nọ sunu dẹ. Sokpan ọkpa nọ, iye mwẹ tama ẹn wẹẹ, ne ẹ rhie ọtiẹn abu. Iyayi ọnii ọ si ẹre ne ọ na talọ khian vbe ẹdẹdẹ. I wa tuẹ, ma vbe khọn gele. De to wan ma ma khọn ni, wẹ mu ayo dẹ na, ukpa. Ẹ na kpa. Ah, iran vbe iye mwẹ gba mwẹ gbẹzọ, ma wan ne iran gba mwẹ gbẹzọ. Ya ya gualọ ọtiẹn. Ẹghẹ na wa miẹn otọ ne iran ma ke tiẹn fo nẹ, do ne iran ya ru. Vbe ẹghẹ na do tiẹn rrọọ. Iran wẹ ọtiẹn gha miẹn ọmwa ẹsi, ọ ma na dee, ọ kẹkẹ ye odukhunmwu. Ikpa. Ikpa o. Vbe ọ khin, mẹ a wẹ gbe umu awu. Ya ye ne ọ ma nọ. Ẹ ma. Ẹ de ma kakakaka. Vbe ọ sunu? Mẹ ẹdokpolo wa yan, le yan vbe owa. Ọnii ẹdokpolo. Ẹ ne kherhe ọ mwẹ. Vbe ọ sunu sẹ vberriọ, ẹdokpolo yan ughọ na vbe owa. Vbe ọ sunu sẹ vberriọ? Ẹdokpolo ke do rre. Iwinna na ghọghọ, mu na gha ghọghọ. Ọ wẹ irẹn khian rhie okhuo. Ah, na wo sẹ ne ọ rhie okhuo mwẹ. Ọ keghi tama wẹ ọtiẹn abu iran rrie. Ọtiẹn abu. Ọtiẹn gha bun. Ọtiẹn gha bun. Vbe ọ wẹ irẹn khian ghi rhie ọtiẹn gha bun, ọ vbe dobọ mu owẹ a. Ọnii vbe sẹ na ku yi. Ẹgbọn mwẹ mwẹ. Wẹ ma wo khan ni nẹ gọ ẹgbẹ ya vbe ẹvbo na. Ẹgbẹ ikpia gia. Ne ogogo. Ne a mu rhie ẹmwẹ ọkhọe. Ne I wa ya kha wẹ rhie ghi gbe ikpia gia nọ. Ka rhie ọkpa rọ ne ọ ma lovbiẹ kevbe ẹvbo na. Erriọ ẹdokpolo ya le yan mwẹ. Ọ na gha le yan mwẹ. Ọnii ẹdokpolo. Ẹ na do tama mwẹ wẹ ẹ rhie okhuo ni. Ẹ na tama na wẹ iye ne ọ khua. Erriọ mwẹ wu. Ẹ o, ma na vbe rhie ọtiẹn abu nian. Ọmọ ne ọ vbe biẹ ne mẹ rhie ọkhan vbe amwẹ. Iye khọ, iye khọ gu mẹ khama wẹ. Gie amwẹ mwẹ. Gie amwẹ mwẹ, ọnii ma dẹ kan wẹ. Ẹ wọ kẹrẹ ye owa. Ọmọ ìwà gbùnú. Kpalu ni, ọtún náà jọ wẹ. Ye iwi ni khan mu wa. Ẹ mọ khuo na ye na. Ima o nọ si ẹzọ vbe wa eva. Ọ wu wẹ vbọ ye khọ. Ọ wẹ ne ọ gbe ibata, wẹ ke ne ọ na ba lọ ẹvbo wẹ. Ẹdokpọlọ ne ọ wẹ irẹn khian rhie ọtẹn gha bun. Evba ọ si ẹre ne ọ na wẹ irẹn khian rhie, ma rhie esalẹbẹ nọ, ovbi ẹre. Tama rẹn. Irẹn ọ khian gha gu ẹvbo owa. Ẹ i ru wẹ ne I ye ekhọe, ẹ ọtẹn gha bun gha gu ẹvbo owa. Ẹ i ru wẹ ọ khian rhie nene okhuo na, egbe ọ khian rhie ẹre na. Uwọna. Ọ na vbe sẹ ne ọ si ẹzọ a. Ugbẹn vbe ọ ghi kha nẹ sẹ vberriọ wẹ, ọtẹn gha bun irẹn khian rhie, wẹ i rhie orhiọn ke odọ rre. Ọ ma kan wẹ. Sokpan ọkpa nọ, I wẹ ne I khama wẹ, ovbi iye uwẹ ne ọdiọn, ẹ i nọ. Ne u gha rhie okhuo, ẹ i ne u ye ovbi iye uwẹ ne ọdiọn ya fi otọ. Zẹ hia, ekene ne ọ wan tota ye ne ọ bẹghe, ọvbokhan ye ọmọ ne ọ ka bẹghe. Uwọna, vbene u wa rhie ẹre ni, ya rhie ẹre. I wẹ ye ke. Baba wẹ sẹ. Iye ekhọe, ye rhie ẹre. Irẹn ọmwa emwi ne ọ gualọ. Baba, emwi ne a tama na, u gu mwẹ gu ẹguan. Gu ẹguan. Okhuo ne ọ fo na, ẹrẹ ẹvbo na, ne u gu ẹguan. Ẹ ke na na emwi mẹ khama nẹ, ne ọ rhie orhiọn ke evba rre. Ne ọ rhie orhiọn ke evba rre wẹ, wẹ ọ gbe ibata wa ke ne ọ na balọ, wẹ ne ọ wa rhie, ọ wa rhie. Ẹrriọ nọ. Baba, wẹ sẹ. Arriọ wa so kpa kpa, wẹ gbe kpa nu yẹn gẹ. Wẹ ne ọ kpa wa gbe kpa ti wẹ te. Wẹ sẹ, baba. Emwi ọnii tama wẹ ko dure. Uwẹ te bu ude zẹ vbe ovbi iye ọnrẹn ne ọdiọn. Vbene ọ ma gie rrie, ọ gha miẹn ne ọ miẹn ọmọ vbe tubu wẹ a dee. Hàn? Ọ na vbe sẹ ne uwẹ a vbe a wa ghe orhiọn hia. Gie rrie ẹre. Ọ wẹ kẹkan. Je, vbọ sunu? Je, vbọ sunu nẹ? Kene u dia dia, mẹ zẹdẹ vbe bẹghe ku wẹ vbe owa na. Egbe wa gu, iye wa sia ogba. Iye vbọ hin? Je, gu ima guan. Vbọ sunu? Je, gu ima guan na. Vbọ vbe khọ wẹ na, wẹ, gu ima guan. Ẹ do wẹ. Wẹ je, vbọ sunu, gu ima guan. Je. Je. Lahọ na. Gu ima guan. Ah, je, lahọ. Vbọ sunu? Ah. Wa sia ogba wu. Ah. Ọ ka gbe. Ọ ka gbe wẹ. Ẹ do kpọlọ wẹ nọ rhie. Tie ọma na. Isha. Ọma o, ha. Ẹ ne ọ ye khobọ ẹzẹ nọ. Ọ ma nẹ, ọjọ. Ọ ma na vbe ma nẹ, ọjọ. Tie ọma, ọma vberriọ. Ọma. Ọkpa nọ. Ẹ nọ wẹ. Ena yẹn hia rrie okhuo na, yẹn ghi zighe school ni ma. Wẹ, yẹn hia wọ na, yẹn hia wọ na, yẹn zighe school, emwa ni mẹ ọni o. Je, ima ọni, ọni a lọghọ. Kue je, zẹdẹ kue. Ya rinmwian. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Te bọ wẹ kuan. Ẹhẹn. Uwu kue yọ nẹ. Uwẹ te je. Ah. Ha. Je ya rinmwian. Uwa ya rre rọe. Mbiki na zighe school ni. Ya rinmwian. Ya ghẹ. Ya ghẹ na ni mu rre na re. Zẹgiẹ o. Ẹdokpọlọ. Dọmọ baba. Emwi ne I tie ruẹ ba na wẹ ne ima die ọgua ne ọ rre igiogbe. Kẹmwẹkẹmwẹ ne ima rhirhi tama, iran ghe mwẹ, iran ghe uwẹ. Otọ ni ne ọ rre eke ne a gbe ukpọ ọgbọn la na, I i sẹ evba iran fi ẹre, ẹ na gha nọ ọta. A na do khama mwẹ wẹẹ, wẹ ọ fi ẹre. A ghi khama mwẹ wẹ ọ fi ẹre. Irẹn na wẹẹ I gha nọ. Wa khian mu ye otọ ni. Baba, I gha bọ owa ye iye eso vbọ. So, iye ke owa ni, ẹ wa ru emwi ni bun ye evba vbe pu vbe ya, ya ru ye evba ni. Wo ne ọ bọ owa ye. Emwi ọnii kọ ye uwẹ rriọ, ma bẹghe otọ ni ne u ghe ni. Otọ ni, I si ẹre ne okpia, I si ẹre ne okhuo, I si ẹre ne azẹn, I si ẹre ne oso. Otọ mwẹ ẹre nọ. Otọ ni, te erha imẹ ne ọ biẹ imẹ ne ọ biẹ erha uwẹ ke kpa rria wa. Ọ na ye otọ ni zẹ mẹ, zẹ vbe Alagbodọ, ọ na wẹ ne I gha lu otọ ni, ọ na wẹ te irẹn wa ya mẹ. A ghi na miẹn ọghe ọ ye egbe yi, a ghi ye na kọ nẹ, erha na wẹ irẹn kue. Ya na egbe eso vbe ẹgbẹ na, ọ na wẹ irẹn kue. Deghẹ iran bọ owa vbe mwẹ, emwi oghọghọ ẹre nọ. Imẹ vbe ghọghọ wẹ uwẹ a bọ owa. Wa miẹn otọ nẹ, a gberra ni ne ukpo la ugbefẹn ni, wa khian, otọ ne ọ rre evba kpọlọ, wa ru, u ya mu ọnii ne u bọ owa yọ. Sokpan ne erha imẹ ya ne imẹ ni, ovbi mwẹ, I kuẹ ne ọmwa, mẹ kuẹ ne ovbi mwẹ. Ọmwa na nian, ne ọ sẹ ọmwa obọ, ọ sẹ ọmwa unu, otọ na ya mẹ nọ. Ẹmwẹ ne I tama ruẹ. Ẹmwẹ ne I tama ruẹ na nian, a na miẹn wẹ ohoghe rrọọ. I na wẹ ne ima dia wẹ osun, osun ghe wẹ. Osun vbe ghi mẹ. La wo wo mẹ, I ma rẹn otọ ni sẹ ẹzọ mẹ, ẹ la otọ ni. Otọ mwẹ nọ. Uwẹ tobọ uwẹ ne ọ rre emwi, ọ vbe bẹghe mwẹ. La wo wo rhie obọ ye otọ ni rre. Otọ mwẹ nọ. I kue ne ọ ma kọ ma miẹn mwẹ otọ ni. Epa. Rhunmwuda emwi ne ọ sọ mwẹ egbe nọ, emwi ne a ya mẹ nọ. Epa. Otọ ne uwẹ kha na, otọ ne khin mẹ mu ni hin. Epa, uwẹ na gualọ otọ rre, ne uwẹ kha ni mẹ te ya ne uwẹ. Ọnii e problem, mẹ te wa ya ne uwẹ. Sokpan otọ ne khin mẹ mu ni mẹ a kpo owa yi, ẹ ni hin. Epa, mẹ vbe rẹn ọsẹ vberriọ wẹ otọ ni, ọtẹn ni mẹ gha nọ, ọ sẹ ẹre nuẹn. Ne emwa mu gbobọ ne emwi ke na rhie emwi kherhe kherhe ne u vbe ya zẹ ighe school, ne u vbe ya dọlegbe ye. Sokpan ne I na wẹ ẹvbo nẹ, otọ ni, I ho ni bọ owa ye evba ni, I like evba ni. Rhunmwuda emwi ya ne I ya viọ ye evba ni. Uwẹ ni help uwa, uwẹ. But uwẹ oppress mẹ na. Uwẹ oppress mẹ. Ọ rẹ mẹ otọ nọ gun, wa gbọdọ wa bẹ 300. Epa mẹ a mu ne uwẹ. Sokpan ni, imẹ a kpọ wa ye evba ni. I na tama uwa ban wẹ, I gha yayi. Ẹ ọ yi mẹ wẹ na do tẹ mwẹ na. Epa wa gia sẹ ni ya ye. Erha uwẹ rẹ emwi ne ọ dẹghe mẹ dẹghe. Òun na nian, I nọ kpa mwẹ ne kọ. I ma ọ ne ẹmwẹ otọ ni do si mu ẹmwẹ ne ima wẹ, ẹ la evba o. Ọwọ ni sẹ mwẹ gu ẹ la evba o. Epa la wo, enu tẹle wẹ oppress mẹ na. Epa tu wẹ oppress mẹ. Dọkpọlọ. Epa otọ ne orhiọn mwẹ mu ni hin, evba ni a bọ wa ye epa. Ah, ah. Iran ye a, avbe egbe ne emwi ne ọ ma ye. Vbene imẹ wu so, so owa na, erriọ gha ya vbe dọlọ ya yi. Owa ne otọ ni te mẹ a winna, vbe wẹ ne ọ dee ne ọ do damage, do wọn mu vbe wẹ ne ọ dee. Avbe egbe ne emwi ne ọ ma ye. Domiọn, ọ khian wa si aba yo. Ọghe ne ẹdẹrẹ mwẹ ye. Ikpera nẹ nian. Ah, ikpera nẹ. Ẹ ghi tama wẹ rriọ, ẹ ghi tama ẹdẹrẹ wẹ ne uwẹ rhie okhuo ni. Ọzọ kẹ na rhie, wa rhie o. Okhuo ni mose gbe. I do mu ukpa mu ẹre ghe. Okhuo na kẹkẹ na rhie owa nọ. Wẹ ne ta te, Dokpọlọ. Obọ ọmwa, a ya dọlọ emwi ọmwa yi. Wẹ vbe rhie, wẹ na wẹ mẹ rhie vbe dẹrriọ. I vbe ghe nene, ọ khẹke ne u ghe. Ọmọ ni mose gbe. Ẹvbo a gie, ah. Ọ. Wẹ ne a wa vbe ya fi ya, wẹ wọ sighe sunu ibiẹka nọ. Uwa hia vbe gbe nẹ. Ẹ, ne ọ ru ne vbe wẹ mwẹ, uwa hia. Ọ, wẹ ne u na kpa rrie ẹdẹdẹ, ke degbe do rre na. Wẹ ma gha si ẹghẹ ibiẹka na rre la university. Ọ sẹ ẹghẹ nẹ nian, ẹ na wẹ ne I do tama wẹ wẹ, iran sunu rere sunu ẹse. Eni wẹ baba, eni ya ye mose mose. Ah, uwa hia mwẹ, uwa hia, uwa hia. Igho ni sẹ ye evba na, ẹ i bi ogu igho ba na, mẹ ye vbe wẹ fo. Ọ ya vbe bọ owa vbe igho na nian, igho ne bọ owa na bọ. Ne evba sẹ evba, ya vbe tu gie ọrọnmwẹ. So igho ni a zẹ, ọ kpọlọ gbe. Wẹ ne iran ka zin gbe. Maybe uki emwa ya si uki eha, uki efa ne ọ dee. Ya, I zi oni, I ka tu gie ọrọnmwẹ nẹ. I ka tu gie ọrọnmwẹ nẹ, wẹ worry. Iye, ukpo ne ọ ye ọmwa ye zaka họ, I vbe a tu gie ọrọnmwẹ, I ka tu gie ọrọnmwẹ fo ne iran gu wẹ. Wa gha re, wa tu gie ọrọnmwẹ, ne u ka tu gie ọrọnmwẹ fo nẹ. Ọ sẹ egbe vberriọ. Yi. Ẹ o, ogie ọmọ ghi wa sẹ ẹgbẹ. Ọ wa sẹ ẹmwẹ ne imẹ biẹ. Ọmọ sọgọdan. Ogie ọmọ mwẹ, ọ na sẹ ẹgbẹ, wẹ na wa miẹn ẹgbẹ nẹ banabana. Dọkpọlọ. Ah. Dede wa ivia wẹ sẹ, u na ya tẹ mu ogie ọmọ mwẹ dẹgbe vberriọ. U ma wẹ ọ ma do rhie. Eni wẹ jia. Eni wẹ jia, madam. Eni wẹ jia. Ẹ mọ ka sẹ tọtọ rhie a dee. Mẹ i wọ ghe ne egbe mẹ biẹ, mẹ biẹ ovbi mẹ nẹ, mẹ i wọ ghe ne egbe mẹ. Ẹ ka ma wẹ ne iran sẹ egbe kherhe. Ẹ mọ ka zọ ya. Dọkpọlọ. Enu tama. I ma ẹdẹ ruẹ vbe orhiọn wẹ vbene. U ma enu ẹtẹ vbe uki ọmọ mwẹ yọ. Ah, I ma ru ye o. I ma ru ye. Madam, la khian. Ẹguọ na kpo da Maria. A khian, madam, a khian. A khian. Rhie mẹ, rhie mẹ, rhie mẹ, rhie mẹ. Ọ wẹ wọ ghe ne egbe. Dọkpọlọ. Enu wẹ jia. Uki ọmọ mwẹ. Wọ khin. La khian. Eni e share. A ghi vbe ghe okhuo na o. Mọ si igho kotọ, si igho emwi iran nian. Okay, mẹ vbe tu gie ọmọ ne mẹ vbe biẹ ọmọ, ọghe obi mẹ nian. Wa ye complain. Rhie, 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 emwi otọ gba ni u nian. Kie ki vbiẹ. Ẹ na gba ni ma vbe miẹn aro obọ nian. Ẹ wọ fo vbe unu wẹ. Mẹ soghodan. Na unu wa sẹ vun wa u ti shi. Ẹdọkpọlọ. Ẹdọkpọlọ. Ye fi obọ ye Ẹdọkpọlọ o. Ọ la ye ke ladian. Ẹdọkpọlọ. Ẹdọ, Edokpọlọ miẹn iran ya wẹ. Je, vbọ sunu? Ne I gha tama uwẹ ẹdẹ na wẹ ya ya rinmwian. I na kele sẹ evba ni, I na kele rre ẹrọ, I na kele, ne wa sẹ evba wa guan na. Baba. Te mo na wa gie. Ọ na wa ghọghọ vbe wa rinmwian. I na wa kẹkẹ ne ọ rhie okhuo ni. I na vbe mu ukpa mu ẹrẹghẹ, I na wa kẹkẹ ne ọ rhie okhuo ni. Ọ ma te a gie nẹ do, aye bọ ya wẹ rhie na do gie. A na do a ghọghọ, ma na wa ku. Kpẹ na tama na wẹ, ọ ghi ye na nian vbe mwẹ. I na wẹ, avbe etuẹn. I na wẹ, iran khian la university. Ọ ghi tama mwẹ, ọ wẹ, iran mwẹ igho, iran mwẹ igho. Iran tu ke ọmwẹ na. Erriọ iran dọlọ wẹ na vbe. Erriọ iran mu otọ, igho wa ye otọ nian bọ. Ne I ke mwẹ dẹ da mwẹ, ovbi ọmwẹ ni ne ọ wa ta ni. Ii, ọ ye na wa mu egbe, wa mu egbe, wa salọ kua. I gele wẹ, I na wa sẹ ọghe dan khin. Ne ima ru je. Ọmọ ne imẹ koko. Ne u ma ru je. Urhu ki, uki, ne I ke koko wẹ do sẹ rẹ. Ere tama ẹ. Je, vbene uwẹ ta na, enọ khama uwẹ ni. Ere tama. Iran tu gie ọmwẹ. Gie ọmwẹ. Ẹ i zẹtin izighe school. Ẹ o. Je, wẹ jaji ẹ tu ya lele ẹgu iwọ wa je. Ẹ gua. U jaji. Ẹ o. Je, wẹ ghe ẹzẹ zọ wẹ. Ọmọ ma sọ ke wẹ la. Wẹ la kọ ma ya jọ ẹ. Ma ya sọ ẹ wẹ la kua. Ọdẹ ba nẹ. Ile kọ. Wẹ jaji. Ituan. Itu egbe mwẹ. Ọkọ mwẹ kan wẹ. I wẹ ne u tu egbe. Ọgọ ma ru. Ne kaba. Wẹ mẹ dẹ. I ma gui a. Ẹgbẹ ọkpa ba wẹ kia. Ẹ, ọ gha bọ na jena. Wa wẹ vbene uwa wẹ nẹ. I ma wi. Wẹ ti. I wẹ tama wẹ. Uwa wẹ. Gu kẹ ni mẹ gu kẹ. Gu kẹ ni mẹ gu kẹ. I ma wi, I ma wu. Ẹvbo na. Ma wa khian fia ọdagbe nian. Ma khian fia ọdagbe. Ma khian fia ọdagbe. Imẹ vbene I tama uwa na nian. Uwa ya mu ọmọ da ẹre. Erriọ khian ya uwa. Erriọ ya mu ọmọ da uwa bọ. Ẹdẹ ọmọ ni a tie. Ọ gha kirikiri. Te uwa irẹn ghi le yan. Ọ ghi le yan. Wa. Mẹ rre vbe emwi ya fẹ ne uwa ya fẹfẹ ya wẹ, ọ ya khian tie o. Ọ sẹ ọkpa khian gba gbogbo ni wa. Wọ, ẹvbo na. Wa gu ghẹ ni mẹ vbe gu ghẹ. Wa gu ghẹ ni mẹ vbe gu ghẹ. A miẹn egbe. Ya tama uwa wẹ ma. Ya tama uwa. Wa ya mu ẹdun ma mwẹ o. Wa ya mu. Wọ. Ha. Ọ lọghọ. Brother. Brother Edo. Brother Edo. Ma nọ. Ma nọ o. Ọmọ yẹn nẹ. Oye. Oyo. Wa kede. Owa ma kede. Ẹ gẹ, ẹ rọkpa. Àwọn ẹ rọkpa, brother, ẹ ma do sọ. Brother. I call my dad. Oh. Brother, you talk now. Wa ko yọ. Oh, brother. Wa na ko ni mi. Wa kede, wa wo wa lo to ya. Ko yọ. Come, brother. What's in the one I want to give you? Boyfriend. Boyfriend in nature. God forbid. Wa sure. Ẹ boyfriend o. What can you know again? What's in the Emwi rhọkpa, emwi rhọkpa, brother. Wa ko yọ. Come, brother. Brother o. Brother, ekpa ghe school fees ne ima khama ruẹ vbe ẹdẹrriọ. Iye ima wẹ irẹn vbe do miẹn ruẹ. Ọ sẹ ma na wẹ ima vbe tobọ ima vbe do miẹn ruẹ na. Iye uwa ma tama ruẹ emwi ne ọ sunu. Iye uwa rre vbe ne dia. I talọ ma na wẹ emwi ne I ru vbe obọ, so emwi ne I ru vbe obọ gha finish nẹ, so ya gie uwa na till 3 months time, so ya zẹ vbe school wa. Brother o, iye ma te a sẹ uwa, sokpan ọkpa nọ, ma ma yayi. Uwẹ wẹ, u khian ka do gie ọmwẹ nẹ, u vbe do bọ owa wẹ fo, u ke suẹn a zẹ ighe school ne ima. Kakabọ ni kha. Ukpo nọ ni ni khin. Egbe wa kpokpo. Ah, ede ma ladian unu nẹ. Ma ke wẹ egbe wa rrie school, ma hin dede ye owa. School vbe la. Ha, brother, ọ la nẹ o. Ọ wa la, ọ la gbe, school la gbe, brother. Brother, school wa la nẹ. Ah. Ise. La. Mi wa kpokpo vberriọ a. Ọ la nẹ. Vbe uwẹ yi? Brother, ẹ tu wẹ finish school. Ẹ tu graduate. Ẹ tu ladian. Ẹ tu ladian. Wẹ da vbe ne ọ ya khian vbe otọ, khian vbe ya, ọ ya mu wẹ ladian vbe school. Will you shut up? Ya kpokpo wẹ ya. Wa gha so ẹ na. Wẹ ku yẹn wẹ otọ nena na mu ugbo ni, nena ya mu ugbo ni. Gu imọ, erha mwẹ ya tọ ni ghẹ. Isi ẹre wẹ ya mu ugbo. Ima jaji, brother, okay. Brother, okay ni, okay ni. Okay na, eri ma nya kpo ni. Uwẹ mwẹ mwẹ a. Eni okọ nọ rrọọ ya, ọ khian ya. No, no, ya tie school nuẹn. Otọ ghi mẹ, mẹ si ẹre ne wẹ ya mu ugbo. Wa sẹ wa nẹ ju ẹ. Ọ sẹ gbe ma nẹ na wẹ, u khian du khian mẹ, eri u khian go wa, eri u khian dẹ aeroplane. Wẹ ni wẹ. Wẹ ni wẹ, wẹ ni wẹ. Ikere ọmọ ẹfe eva. Just get out from here. Wẹ wẹ kiri, brother. Wẹ wẹ kiri. Sumu ni lẹ. Ọ wa rhie ni ma. Wẹ wẹ kiri, wẹ wa rhie ni ma. Igho ni ka sẹ kẹdẹ ya de, because ima ya sẹ. Ihe vbe dọghe ne egbe nẹ. Eri ma ni lẹ. Brother, ẹ ma o, ẹmwẹ nọ. Baba, lare, wa kẹrẹ, wa lare. Wa salu agbogbo ẹge. Nǹkan nọ mama. Wa ghi yan ko. Izighi school lele wa kẹrẹ de, ẹ ti zigho. Ni hẹ vbe ọghe ne egbe, ni hẹ vbe ọghe ne egbe mwẹ. Wa salu agbogbo ẹge, nene emwi ẹtu wa vbe họn nian. Wa ma emwi rhọkpa. E gha ye vbe gie owa na, wa vbe miẹn a ya tie W. Ẹ vbe tie B na kha wẹ kẹrẹ, ẹ wẹ ya mistake ẹ. Wa i ho wa vbe agbọn. Wa rhie ọkhọ vbe ẹsọn miẹn uwa, wa sha wo. Wa ma sẹ ne ọmọ dọ. Wa zua. My love. For here. Wẹ ma yọ rre. Okay, okay, okay. Vbene I khama wẹ, I gha rhie Ẹdo ban o. So, ivbi etẹn mwẹ ni zẹ ighe school na, so, iran do gha kpokpo mwẹ ighe school and all that. So, I gha try ne I rhie gie iran. Yes, yes. Ne I gha vbe marriage, ne I vbe do ru wẹ, wẹ ivbi si ẹre, I ma vbe zẹ ighe school ne iran. Ẹhẹn. So mẹ ke kpa, mẹ a tule mu sẹ ọghe iye uẹ, I ke kpa. So iwinna ne I call wẹ khama wẹ, case na rre, uwẹ na ke Ẹdo rre, ima na rre owa, so mudia khẹ mwẹ. So wẹ kpaegbe o. So wẹ kpaegbe, kpaegbe ne uwẹ ya khuẹ ne uwẹ mu egbe ne uwẹ ya dee. Ẹn? Ọ ma, ọ rhiẹnrhiẹn egbe kpaegbe. My love, I love you too. Mwah. Mwah. Ọ ma nia. Later.